לאמיר רעדן אביסל וועגן פקיעין. אין פקיעין איז דא א מערה, וואס אין די מערה האט זיך באהאלטן ר' שמעון בר יוחאי מיט ר' אלעזר זיין זון ווען זיי זענען אנטלאפן פון די רומאים. וכבה בתוך מערה מפני הגזירה שם למד סתרי תורה אדונינו בר יוחאי ושם נברא מעיין לו וחרוב למחלו מה טוב חלקו וחבלו אדונינו בר יוחאי דער גרויסער נס וואס איז געווארן דא אין די מערה. אבער ס'איז א מורא'דיגע זאך, די מערה איז נישט געווען גרינג, ס'איז נישט געווען גרינג, ס'איז געווען צער מערה. צער מערה, וואס איז דאס צער מערה? דער צער וואס האט געהאט אין די מערה. רבי שמעון בר יוחאי איז געווען אין די מערה צוזאמען מיט זיין זון רבי אלעזר. רבי שמעון האט געהאט א אייניקל, האט געהייסן רבי יוסי, רבי יוסי בר רבי אלעזר בר רבי שמעון. דער רבי יוסי בר רבי אלעזר איז געווען אין האט ער געהאט שווערע צייטן, שפעטער זיך מחזק געווען, ער איז געווען א גרויסער צדיק. ס'איז געקומען די טאג וואס ער איז נסתלק געווארן פון די וועלט, האט מען אריין געברענגט אין מירון, מ'האט אים געוואלט באגראבן אין די מערה צוזאמען מיט רבי שמעון, מיט רבי אלעזר, זאל זיין דער אייניקל רבי יוסי. די טיר האט זיך נישט געעפנט, ס'איז געווען דארטן א שלאנג געשטאנען ביים טיר און נישט אריינגעלאזט. מ'קומט, מ'בעט, גארנישט. ארויס א בת קול, לא שזה גדול מזה, נישט אז ער איז קלענער פון זיין טאטן מיט זיין זיידן, נאר שזה היה בצער מערה וזה לא היה בצער מערה. ר' אלעזר מיט ר' שמעון זענען אריבער די מערה. 12, 13 יאר געווען אין מערה, און ער איז געווען א צדיק, ער איז גאר גרויס, אבער די מערה האט ער נישט געהאט. וואס איז געווען די מערה? די מערה איז געווען צער מערה. די מעשה איז באוואוסט, די גמרא אין שבת דף לג, אז מ'איז געזעצן צוזאמען און מ'האט גערעדט וועגן די רומאים, און ר' יודא האט געזאגט אזוי, און ר' יוסי האט געזאגט אזוי, און ר' שמעון בר יוחאי האט געזאגט אז אלץ וואס זיי מאכן, מאכן זיי נאר לטובתם, און יהודה בן גרים האט דאס דערציילט, און ר' שמעון האט געדארפט אנטלויפן ווייל דער מלך האט געזאגט אז ר' יהודה וועט זיין ראש המדברים בכל מקום, האט געזאגט גוט אויף די רומאים, און ר' יוסי ששתק וועט האבן יוגלה לציפורי, און ר' שמעון בר יוחאי גייט מען הרג'נען, חייב מיתה, און האט זיך באהאלטן אין שול, שפעטער איז ער אנטלאפן און אנגעקומען צו די מערה, געווען דארטן 13 יאר, נאך 12 יאר איז געקומען א קול אז דער קיסר איז געשטארבן, זענען ארויס פון די מערה, און צוריק צוריק צו די מערה, ארויסגעגאנגען א צווייטן מאל, דאס איז א באוואוסטע מעשה, מ'וועט נישט מאריך זיין אין דעם, אפילו ס'איז דא אסאך וואס צו מאריך זיין אין דעם, אבער וואס האט האט ר' שמעון קונה געווען אין די יארן אין די מערה? שטייט אז דארטן האט ער קונה געווען זיין גאנצע מעלה און זיין גאנצע מדריגה, די צער מערה, די יארן וואס ער איז אפילו קיין קליידער האט ער נישט געקענט גיין, ער איז געזעצן אין זאמד אריינגעלייגט, און אזוי געזעצן און געלערנט, און געווען עמל בתורה, און האט געטאן דעם באשעפער'ס רצון אין די צייט אויף אזא סארט מצב, מיט דעם האט ער זוכה געווען צו די גרויסע מדריגה. במערת צורים שעמדת, אין די מערה וואס ער איז געשטאנען און ס'איז געווען גאר שווער, שם קנית הודך והדרך, דארטן האט ער אפגעקויפט די שיינקייט און דעם יופי פון ר' שמעון בר יוחאי, די גרויסע מדריגה, דער צדיק וואס אידן שטראמען צו אים אזויפיל דורות, ווי קומט דער כח? פון די מערת צורים שעמדת, ס'איז נישט געווען גרינג, ס'איז נישט געווען געשמאק, ער איז נישט געזעצן אין א געשמאקן סאלאן און געלערנט מיט א שיינעם סטענדער, ער איז געזעצן אין זאמד, זיין גאנצע קערפער, זיין גאנצע גוף איז געווארן פול מיט שפאלטן, סדקים, גייט אריבער שפעטער און ער גייט אראפ צו חמי טבריה זיך אויסהיילן, קומט דארטן ר' פנחס בן יאיר זיין שווער, און זיין שווער זעט ווי ער קוקט אויס אינגאנצן שניטן, ער הייבט אן וויינען מיט טרערן, און די טרערן פון ר' פנחס בן יאיר רינט אראפ אויף ר' שמעון בר יוחאי'ס שפאלטן און ס'טוט אים וויי ווייל ס'איז דאך זאלצעדיג. די טרערן זענען דאך זאלצעדיג און ס'איז זאלץ אויף די וואונדן. און ער שטייט און ער זאגט, ר' פנחס בן יאיר זאגט, אוי לי, אוי לי, אוי פאר מיר שראיתיך בכך, אוי לי, איך זע ווי ר' שמעון בר יוחאי קוקט אזוי אויס, זיין גאנצע גוף קוקט אויס אזוי צושפאלטן. ענפערט אים ר' שמעון בן יוחאי, אשריך שראיתני בכך, גליקליך בין איך, איך בין אנגעקומען צו די מדריגות וואס האט משיג געווען מיט די ראיות און די קשיות און די תירוצים וואס ער האט געקענט ענטפערן ווי די גמרא זאגט. אשריך שראיתני בכך, וואס איך האב זוכה געווען אין דעם זאך, בזכות די זיין אין מערה, און אריבערגיין די מערה, און אריבערגיין די צער מערה, האב איך זוכה געווען צו אסאך אסאך א גרעסערע מדריגה. די אלע מדריגות, די ריזיגע מדריגות. קומט נישט פון גיין רואיג אין לעבן, ס'קומט פון שווערקייט אין לעבן, ווייל א מענטש וואקסט פון קושי, א מענטש וואקסט וואס ס'גייט אים נישט גוט און ס'גייט אים נישט גרינג, און ער פרובירט דינען דעם באשעפער, און ער שטארקט זיך איבער נאכאמאל, און וויפיל ער גייט און וויפיל מ'גייט אריבער פרובירט ער און ער פרובירט, מיט דעם שטייגט מען און מיט דעם וואקסט מען און מיט דעם קומט ער אן צו די גרויסע מדריגה. דמעיקרא. זאגט די גמרא, כי הוה מקשה ר' שמעון בן יוחאי קושיא, ווען ר' שמעון בן יוחאי פרעגט א קשיא, הוה מפרק ליה ר' פנחס בן יאיר תריסר פירוקי, האט ר' פנחס בן יאיר געזאגט 12 תירוצים. לסוף, כי הוה מקשה ר' פנחס בן יאיר קושיא, ווען ר' פנחס בן יאיר, נאך די מאורע, ווען ר' פנחס בן יאיר געפרעגט א קשיא, הוה מפרק ליה ר' שמעון בן יוחאי 24 פירוקי. האט רבי שמעון בן יוחאי געזאגט, 24 תירוצים האט ער געקענט זאגן אויף אזא זאך, אויף יעדן קשיא וואס מ'האט אים געפרעגט. די מדריגה איז ער אנגעקומען דורך וואס? דורך דעם וואס ער איז אריבער די צער מאורע און געזעצן דארטן אזויפיל יארן, מיט דעם האט ער זוכה געווען פאר דעם. און דאס גייט אריבער אין די מאורע. למעשה ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל מ'זעט דאס אויכעט ווען רבי שמעון בן יוחאי איז געבארן געווארן. די מעשה ווערט אראפגעברענגט אין ספרים. די לעצטע הונדערט פאר הונדערט יאר אין מעשה אבות ברענגען אראפ ספרים א מעשה, עס איז געווען דער טאטע פון רבי שמעון האט געהייסן יוחאי, און זיין מאמע האט געהייסן שרה, און יוחאי מיט שרה האבן נישט געהאט קיין קינדער אסאך יארן, שוין געווען איבער 10 יאר פון די חתונה, און אנגעקומען א מצב אז מען האט נישט קיין קינדער, 10 יאר פון די חתונה גייט מען זיך גט'ן, מען גייט זיך גט'ן, און יעמאלטס גייט מען, אבער שרה האט זיך נישט געוואלט זיך גט'ן, זי איז א ווייב פון יוחאי, זי וויל בלייבן מיט אים, האט זי געוויינט און געוויינט און געוויינט און געוויינט און געוויינט. און געדאווענט און געוויינט. קומט ראש השנה ביינאכט, און יוחאי זעט א חלום. אין דער חלום זעט ער א גרויסער פרדס פול מיט בוימער, בוימער פון פירות, וואס גיבן פירות, וואס גיבן פרוכט. און קומט אינמיטן א מלאך מיט א גרויסע קריגעלע פון וואסער, און ער גייט אריבער, און ביי געוויסע ביימער שטעלט ער זיך אפ, און ער גיסט וואסער, ער גייט ווייטער, קומט צו א אנדער בוים, ער גיסט וואסער, און אוואו דער מלאך גיסט וואסער, גלייך דער בוים הייבט אן געבן בלומען, פירות, פרוכט, ס'ווערט לעבעדיג. און אזוי גייט ער אריבער. און אינמיטן קומט ער צו דער בוים וואס יוחאי שפארט זיך אן אויף דעם, דער בוים פון יוחאי. און דארטן לייגט ער אוועק די קריגעלע אויפן זייט, ער נעמט ארויס א קליין פלעשעלע, און פון די פלעשעלע גיסט ער אן דעם בוים, און די מינוט ער גיסט גיסט די וואסער אויפן בוים, דער בוים גלייך הייבט אן געבן בלומען, פרוכט און אלעס, און יוחאי שטייט אויף. ס'איז ראש השנה, א חלום פון ראש השנה מיינט עפעס. ער זאגט פאר זיין ווייב שרה, הער זיך איין, איך האב געהאט אזא חלום, איך ווייס נישט וואס איז פשט, אבער מיין פילונג זאגט, מיין הרגשה זאגט מיר, אז ס'איז מסתמא דער מלאך וואס טיילט די קינדער, און מסתמא גייט האט ער אונז געגעבן א קינד, און ס'איז איצטער ראש השנה, ס'איז נגזר געווארן והשם פקד את שרה כאשר אמר. די היינט איז געקומען די ישועה, היינט איז געקומען די זמן פקידה. אבער וואס איז די פשט טאקע אז ער האט געגעבן אלעמען פון די גרויסע קריגעלע פון די וואסער און מיר האט ער געגעבן פון א פלעשעלע? לאמיר גיין פרעגן רבי עקיבא. מען גייט צוזאמען שרה מיט יוחאי גייען צו רבי עקיבא, און מען פרעגט אים וואס איז פשט, זאגט זאגט זיי רבי עקיבא הערט זיך איין, די פשט וואס איר האט געלערנט אין חלום איז טאקע ריכטיג, ס'איז געווען טאקע דער מלאך וואס האט געטיילט די קינדער, אבער אייך האבן נישט געדארפט האבן א קינד, אבער די פלעשעלע איז די טרערן פון שרה. די טרערן וואס זי האט געגאסן און געגאסן און געגאסן די תפילות מיט די בכיות צום הייליגן באשעפער, פון די פלעשעלע האט איר געקראגן א קינד, און איר גייט האבן א אינגל וואס וועט הייסן שמעון, כי שמע השם אז דער רבונו של עולם האט געהערט די תפילות אייערע, און דער קינד וועט זיין א גאר א גרויסן צדיק, און באמת די פקודת השנה איז געבארן געווארן רבי שמעון בר יוחאי. אזוי דערציילט דער ספר מעשה אבות. נו, ס'דא אנדערע האבן געקראגן קינדער גרינגערהייט. אבער א קינד ווי ר' שמעון, אזא צדיק, קומט נישט אויף א גרינגער אופן. ס'קומט נאך אסאך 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 שווערקייט, נאך א גרויסן עמל, נאך א גרויסן צער, קומט אויפן וועלט אזא הייליג קינד. און ס'איז אלעמאל אין לעבן אזוי, אין אסאך עניינים, ווען מ'וויל אנקומען צו באמת גוטע זאכן, גייט דאס נישט אויף קיין גרינגער אופן. ס'איז דא אזוי געווען, נישט נאר דא, נאר ס'איז געווען ביי נאך צדיקים, און אויף אסאך אופנים. און א גרויסע חלק אז מ'דארף דא לערנען, איז דער חלק פון וויסן ווי צו זיך פירן ווען מ'האט א צרה. נארמאל, א מענטש האט א צרה, טראכט ער א גאנצע צייט, כ'וועל ארויסגיין פון די צרה, יעמאלטס וועט זיין גוט. אסאך מענטשן גייען אזוי אריבער דעם לעבן. ער געפינט זיך אין שיעור א', זאגט ער, ניין, אין שיעור א' האב איך נישט קיין גוטע חברותא, ווינטער זמן, איך וועל האבן א גוטע חברותא, יעמאלטס וועל איך לערנען. אבער היינט איז שוין. נאך דא, איך וועל ארויפגיין שיעור ב', איך וועל האבן א גוטן מגיד שיעור וואס האט מיר ליב, יעמאלטס וועל איך מצליח זיין. שיעור ג' איז, ניין, שיעור ג' איז ישיבה קטנה, ישיבה גדולה איך וועל אריינגיין, יעמאלטס, די שידוכים, שידוכים, איך וועל חתן ווערן, וועל איך האבן א רואיגקייט, יעמאלטס וועל איך לערנען. כ'וועל אנהייבן דאווענען ווי ס'דארף צו זיין, וזען, איך וועל זיין דער בעסטער בחור אין ישיבה, אבער נאכדעם וואס איך וועל ווערן א חתן, ווערט ער א חתן, ער ווערט א חתן, נע, יעצט האב איך נישט קיין צייט, חתן, נאכן חתונה, נאכן חתונה, האט ער אהין אהער, און איך וועל ענדיגן די חובות, איך וועל ענדיגן דא, איך וועל ענדיגן אהער. רבי עקיבא איגר שרייבט אין א בריוו אז ער האט געהאט כל ימיו קאפ ווייטאגן וואס איז נישט שייך צו פארשטעלן אין מציאות. דא היינט אינגעלייט זיי האבן אויכעט קאפ ווייטאגן, זעסט זיי דרייען זיך אין שול א גאנצן טאג, זיי דרייען זיך אין די שטיבלעך, טוען גאר, ער קען נישט שלאפן ביינאכט, עס טוט זיי וויי די קאפ. ווען רבי עקיבא איגר וואלט געווארטן, וואלט געווארט, זאלן זיינע קאפ ווייטאגן אוועק גיין, זאל ער קענען שרייבן רבי עקיבא איגר'ס חידושים, וואלט מיר געבליבן אן דעם עד היום הזה. און ווען דער חפץ חיים וואלט געווארט צו ענדיגן די חובות כדי צו שרייבן די משנה ברורה, וואלט מיר געבליבן אן קיין משנה ברורה. דער חפץ חיים האט געהאט שווערע חובות, און אפילו אויך האט ער געשריבן, און אפילו אויך האט ער געדינט דעם באשעפער. נישט אפשטופן און נע, יעמאלטס וועט זיין גוט, איך וועל ענדיגן חתונה האבן די קינדער, יעמאלטס וועט שוין זיין אין מושב זקנים. וואס וועט זיין יעמאלטס? טו איצטער, דין דעם באשעפער אין די צרה וואס דו האסט איצטער, דין דעם באשעפער אין דעם מצב וואס דו האסט איצטער, די עיקר עבודה פון א איד, הערט זיך איין א מעשה, איך ווייס נישט אויב ס'איז ריכטיג דער פשט, איך זאג אפשר א פשט. דא א מעשה אין גמרא אויף רבי עקיבא. די גמרא דערציילט אין נדרים אז רבי עקיבא האט חתונה געהאט מיט די טאכטער פון כלבא שבוע, כלבא שבוע, דער גרויסער בעל חסד, כל שנכנס לביתו רעב ככלב יוצא שבע, אה, אזא ריזיגער בעל חסד איז ער געווען. זיין אייגן טאכטער מאכט א שידוך וואס ער איז נישט צופרידן, ער מאכט א חרם אויף איר, קיין גראז זעט זי נישט פון אים, קיין מוצקעלע ברויט, גארנישט, א כלבה ממש איז זי, גארנישט מיט נישט, די גאנצע חסד ענדיגט זיך דא, זי קריגט, זעט פון אים גארנישט, זי קריגט פון אים גארנישט, זיי שלאפן, זיי האבן אפילו נישט קיין מאטראץ. צו שלאפן. אוואו שלאפן זיי? אויף דער ערד, אויף אביסל שטרוי. און שטייט דארטן אז די שטרוי איז זיי אריין אין די האר, און יעדן טאג פלעגט מען ארויסשלעפן די שטרוי פון די האר פלעגט מען ארויסשלעפן, און ווען זיי זעצן אזוי און ארויסגעשלעפט די שטרוי פון די האר, זאגט רבי עקיבא פאר זיין ווייב, פאר רחל, וועט נאך קומען א טאג, איך וועל דיר קויפן א ירושלים של זהב, אזא שיינע צירונג, אין א צורה פון ירושלים וואס איז געמאכט פון גאלד. און מיט דעם דאס וועל איך דיר קויפן. אבער זיי האבן גארנישט איצטער, ממש גארנישט, זיי הונגערן, זענען ארעם אויף א געפערליכע צורה. פון הימל האט מען רחמנות אויף זיי, און מען שיקט אראפ פון הימל אליהו הנביא ער זאל אראפקומען צו זיי. אה! פון די מעשות פון מוצאי שבת וואס ווייסן מיר ווען אליהו הנביא קומט? פץ לו המבשר באמת היום תתעשר, צוני בכל כבודך כי הנני עבדך, קרא למי ודעתו קנות עבד אין כמותו. רכש רכש על ענינו, 800,000 זהובים! 800,000 גאלדענע רענדלעך! 800,000 זהובים! אליהו הנביא קומט אראפ פון הימל, אליהו הנביא גיט זיך איבער פאר יעדן איד, ער מוכן זיך פארקויפן פאר א קנעכט פאר א אידיש קינד. אליהו הנביא קומט אראפ פון הימל, קומט אראפ א שפע פון געלט. אליהו הנביא קומט אראפ, דערציילט די גמרא, ער קומט צו די שטוב פון רבי עקיבא, מיט וואס? מיט א בייטעלע פון געלט? מיט א שיינע credit card, א כרטיס אשראי? גארנישט. ווי קומט ער? קלאפט אויפן טיר, ער מאכט זיך ווי ארעמאן, ער זאגט הערט זיך איין, איך האב גארנישט, איך בין א ארעמאן, מיין קינד, מיין ווייב האט געהאט א בובעלע, א קליין בובעלע, איך האב נישט אפילו שטרוי אוואו צו אים אוועקלייגן אויף דער ערד, איר קענט מיר אפשר געבן אביסל? ער בעט זיי שטרוי, אליהו הנביא קומען מאכן א matching? וואס איז געקומען? אליהו הנביא קומט אראפ פון הימל נישט מיט א בייטעלע פון געלט, נישט מיט 800,000 זהובים, ער קומט זיי בעטן געלט? וואס איז פשט אין אזא זאך? נאר קען זיין די נקודה איז אז ער ווען רבי עקיבא קריגט די געלט יעמאלטס איז רבי עקיבא גייט אריבער פון א מצב פון א ארעמאן צו א מצב פון א גביר. אבער צו דינען דעם באשעפער ווי א ארעמאן וואלט ער אפשר נישט געוואוסט. קומט אליהו הנביא און ער איז מגלה פאר רבי עקיבא מיט זיין ווייב ווי קען מען זיין אין דעם שווערסטן מצב און דארטן אויכעט זיין א נותן, טראכטן וועגן יענעם, גיבן פאר יענעם, ריכטיג אז דו האסט אז דו האסט כמעט גארנישט, אבער פון דעם כמעט גארנישט וואס דו האסט, דו האסט נאך א משהו, פון דעם קענסטו געבן פאר יענעם, און ווען דו גיבסט פאר יענעם, ביסטו א נותן, ביסט מדמה צורה ליוצרה. האדם גדר האדם הוא להיטיב לאחרים, שטייט אין ליקוטי מוהר"ן, האדם לא נברא אלא להועיל לאחרים בכל מה דאפשר, שטייט אין נפש החיים, ס'איז דא אין חסידישע ספרים, אלע רעדן וועגן דעם, א תפקיד פון א מענטשן איז געבן פאר יענעם לדמות צורה ליוצרה, זיין א משפיע, זיין א נותן, דער מהר"ל רעדט עס ארום, זיין א משפיע, זיין א נותן, טראכטן וועגן יענעם. נישט קיין חילוק וויפיל דו האסט, נישט קיין חילוק וועלכע מצב דו ביסט, אין יעדן מצב קומט אליהו הנביא מגלה זיין, קענסט פארט טרעפן א וועג טראכטן וועגן יענעם. דא וואס אפשר וואס ווילן אויסטייטשן אז ס'איז ער קומט זיי ווייזן אז ס'דא אנדערע וואס ליידן מערער. וואס העלפט דאס? קום זאגן פאר איינעם אז הוצאה לפועל קלאפט אים אין טיר, מ'גייט אים נעמען די גאנצע שטוב, זאגט ער, הע, יענער האט נישט קיין שטוב בכלל. נו האט יענער נישט קיין שטוב, איך האב רחמנות אויף אים, אבער איך האב נישט קיין צרה איצטער. וואס ווייזט דא אז יענער איז ערגער? וואס מאכט מיר א שמחה אז יענער איז ערגער? מוז זיין אז ס'ליגט דא עפעס מערער. וואס ליגט דא? ער קומט אים זאגן ער איז א חי. ווען רבי עקיבא קריגט געלט, ווייסט רבי עקיבא דינט דעם באשעפער אלס א גביר. ער קומט אויס רבי עקיבא ווי דינט מען דעם באשעפער איצטער, אויפן איצטערדיגן מצב, אין דעם קושי ווי דינט מען דעם באשעפער? ווי דינט מען דעם באשעפער מיטן קאפ ווייטאג? ווי דינט מען דעם באשעפער מיט די חובות? ווי דינט מען דעם באשעפער מיט די ארעמקייט? ווי טרעפט מען דא א וועג פון יתגדל ויתקדש שמיה רבא? ווי טרעפט מען דא א וועג פון זיין דבוק אין חי החיים, טראכטן וועגן יענעם, טון וועגן יענעם, אינזינען האבן דעם אייגענעם באשעפער און געבן פאר יענעם עפעס? דאס קומט זיי אליהו הנביא מגלה זיין. ווי קומט רבי עקיבא שפעטער יארן אויף יארן ווען ער גייט אריבער און וואס ער גייט אריבער, און ווען ער געפינט זיך אין דער וואלד, און ס'קומט א לייב און עסט אים אויף דעם אייזל, און קומט א די ווינט און לעשט אים אויס די ליכטל, און קומט א קאץ און עסט אים אויף די די הינדעלע. און יעמאלטס וואס זאגט ער כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, איך פארשטיי נישט ווי דער בעל שם טוב זאגט, איך פארשטיי נישט פארוואס איז דאס לטובה. נחום איש גם זאגט גם זו לטובה, איך זע אז ס'איז גוט, אבער כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, איך פארשטיי נישט פארוואס איז דאס גוט, אבער איך ווייס אז דער הייליגער באשעפער האט עס געמאכט איז דאס גוט. און דאס איז נישט ווייל שפעטער זעט מען אז די שודדים זענען געקומען, די רויבערס, און ער איז געראטעוועט געווארן, ער ווייס דאס נישט, און יעמאלט זאגט ער אויך ס'איז טובה, ווייל מען דינט דעם באשעפער מיט איצטערדיגן מצב. און דאס איז די עיקר עבודה פון א מענטשן, דינען דעם באשעפער וואו ער שטייט, רבי עקיבא איז דא אין די מערה, רבי שמעון בר יוחאי איז דא אין די מערה, און דא דינט ער דער באשעפער, און פון דא וואקסט ער, און פון דא שטייגט ער, און פון דא קומט ארויס דעם הודך והדרך, ווען מען דינט דעם באשעפער פון דעם שווערקייט וואס מען געפינט זיך. און די זעלבע זאך זעען מיר טאקע, ס'איז א זאך וואס מען זעט טאקע ביי אלע צדיקים, מען דערציילט א מעשה, א משל למה הדבר דומה, ס'איז געווען אמאל א אלטער אייזל, וואס האט געדינט דעם אדון זיינע, און געטון פאר אים, און געלאפן פאר אים, און געמאכט אלעס, איין טאג איז דער אייזל געווארן אלט, און דער אייזל איז געווארן אלט, און ער גייט אזוי, ער זעט נישט פונקט וואו ער גייט, אריינגעפאלן אין א בור, א טיפן גרוב. און דער באלעבאס האט רחמנות אויף אים, ער האט אזוי שווער געארבעט, אבער איצט זאל ער אים ארויסשלעפן, עס וועט ברעכן זיינע הענט, זיי ברעכן זיינע פיס, נישט זיין וואס צו טון מיט אים סיי ווי סיי, זאל ער בלייבן דארטן און שטארבן, אבער ער וויינט, ער וויינט אויפן קול דער אייזל, סא ער האט רחמנות אויף אים, וואס גייט ער? טראכט ער, יאללה לאמיר אים פארדעקן, ער גייט, ער נעמט א האמער, ער הייבט אן, ער נעמט א העמער אזוי פון דאס, און ער הייבט אן כאפן וואסער, ער הייבט אן כאפן ערד, עפר, און אזוי ער שטופט אריין, ער שטופט אריין, ער שטופט אריין, אזוי. איצט ווען דער חמור שטייט אונטן און ער וויינט, נישט גענוג, איך האב אים געדינט א גאנצן לעבן, איצטער גייט ער און ער באגראבט מיר א קבורת חמור, לעבעדיגערהייט באגראבט ער מיר אזוי, און אזוי וויינט ער. און אינמיטן אין זיין חמור'ישע קאפ כאפט ער זיך, חמור וואס דו ביסט, וואס האסט זיך אזוי, גיב זיך א דריי, גיב זיך א רוק, ס'וועט פאלן אויפן דר'ערד, גיב א טרעט אויף דעם. און אזוי ווי מ'ווארפט אויף אים נאך ערד, און ער גיט עס א רוק, ער גייט ארויף אויף דעם, ער גייט ארויף אויף דעם, ביז ער איז ארויס פון אינדרויסן, ארויסגעגאנגען פון דעם. א מענטש גייט אריבער עפעס, מ'ווארפט אויף אים ערד, חמור וואס דו ביסט, גיב זיך א רוק, טרעט אויף דעם און גיי ארויס! אזוי שטייגט מען, אזוי וואקסט מען, און אזוי דינט מען דעם באשעפער. ווען מען גייט אריבער א זמן פון קושי, און ס'איז דא זאכן וואס גייט נישט גרינג, און יעמאלטס א מענטש איז זיך מחזק, און ויהי יוסף, די שפת אמת רעדט עס ארום, אז די עיקר כח פון יוסף הצדיק איז ויהי יוסף בבית האסורים, ויהי יוסף בבית אדוניו המצרי, ויוסף היה במצרים. יוסף הצדיק איז געוואקסן ביי א טאטן אין שטוב, א בן יקיר, ער איז געווען א יתום פון 2 יאר אלט, זיין מאמע איז געשטארבן ווען ער איז געווען 2 יאר אלט, אבער זיין טאטע האט אים ליב געהאט, זיין טאטע האט אים געמאכט כתונת פסים, און ס'איז אה, ס'איז אים געשמאק, זיין טאטע האט אים ליב, זיין טאטע, ס'איז געשמאק, ס'איז גוט, ער האט געראטן צו זיין טאטן, אבער קומט מען א טאג און מען פארקויפט אים, און ער גייט ארויס אין גלות, און ער געפינט זיך אין מצרים. יוסף איז נישט געבליבן די זעלבע זאך, ער טוט זיינס, ויהי יוסף במצרים, און שפעטער קומט א טאג און ער איז בבית אדוניו המצרי, און ער ארבעט דארטן, ויהי השם את יוסף, וואס האט ער געטון ויהי השם את יוסף? ער האט געשפאנדזשעט? האט ער געוואוסט דער רבונו של עולם האט מיר איצטער געזאגט שפאנדזשען, מאך איך עס בשמחה! פינטשע פינטשע! האט דער קאצקער געזאגט פאר זיין גבאי פינטשע. ער האט אים געזאגט וואס ער האט, איין ווארט, ס'איז געווען פינטשע דער גבאי האט איין טאג האט געפוצט די שיך. אנשטאט לערנען דארף איך פוצן שיך. ער איז געזעצן אביסל בייז, אביסל קאלעמוטנע ווי מ'רופט עס אין ירושלים. יא, אזוי האט אים געארט אביסל. האט דער קאצקער זיך אנגערופן פינטשע פינטשע! דו טוסט וואס דער באשעפער וויל, וואס איז דיר א נפקא מינה צו דו לערנסט גמרא צו דו פוצט שיך? דו טוסט וואס דער רבונו של עולם וויל, מאך עס בשמחה! ויהי יוסף בבית אדוניו המצרי ויהי השם את יוסף! מיט וועלכע כח קריגט יוסף השראת השכינה? ווייל ער האט גוט געשפאנדזשעט! ווייל ער האט געשפאנדזשעט בשמחה! ווייל ער האט געמאכט כלים, ער האט געמאכט וועש בשמחה! ווייל דאס איז רצון השם האט ער דאס געמאכט! דער רבונו של עולם האט מיר אריינגעשטעלט אויף אזא מצב ווי דאס מאך איך בשמחה, דאס וויל דער באשעפער פון מיר, דאס וויל איך מאכן. ויהי יוסף בבית האסורים, ער גייט אריין אין דעם גרוב דארטן אין תפיסה אין מצרים. איז דער יוסף איז געבליבן אן קיין השתנות, די זעלבע זאך, ער גייט ווייטער, ער טוט רצון השם, ער דאגה'ט פאר דעם שר המשקים, ער דאגה'ט פאר דעם שר האופים, ער פותר די חלומות, ער דאגה'ט פאר זיי, ער טוט פאר זיי אלץ מיט א שלימות, אלץ מיט א שלימות, וואו דער רבונו של עולם לייגט מיר אריין, וואו דער רבונו של עולם שטעלט מיר אריין, טו איך זיין רצון, טו איך זיין רצון, וואס וויל ער פון מיר היינט, וואס וויל ער פון מיר ערשט, דאס טו איך. שפעטער ווערט ער א מלך אין מצרים, אבער ס'איז דער זעלבער יוסף, ס'האט זיך גארנישט געביטן. סאך אסאך מאל אין לעבן זוכט מען, כ'וועל שפעטער זיין, ס'וועט שפעטער ווערן. וואס איז רצון השם פון מיר היינט, ווען איך האב חובות, ווען איך בין א עלטערער בחור, ווען ס'גייט שווער, ווען ס'איז נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ווען איך וואלט געוואלט זאל זיין בעסער, ווען די קינדער מאכן אזוי, ווען ס'איז נישטא קיין קינדער, ס'דא אזויפיל זאכן, וואס איז רצון השם פון מיר היינט? ווי וויל ער זאל איך דאס מאכן? און ויהי השם את יוסף, בלייבן א יוסף, בלייבן מיט די קדושה, בלייבן און טון רצון השם, און דער רצון השם איז אמאל אין אזא מצב אז פוצן שיך, איז פוצט מען די שיך בשמחה, ווייל דאס איז רצון השם מאכט מען עס. ס'איז א מורא'דיגע זאך, און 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 זאג די נקודה זעט מען נישט נאר ביי צדיקים, וואס מען זעט עס, ס'איז א זאך וואס איז גאר אינטערעסאנט, מען זעט עס אפילו ביי גוים, ס'איז באמת א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז געווען איינער פון די גאר באוואוסטע מענטשן אויפן וועלט, די גרעסטע מוצלחים אויפן וועלט האט געהייסן טשערטשיל. ווינסטאן טשערטשיל. ווער איז געווען ווינסטאן טשערטשיל? נישט די עולם ווייסט, ער איז געווען דער ראש ממשלה פון ענגלאנד די צייט פון די צווייטע וועלט מלחמה. ס'איז געווען היטלער ימח שמו האט יעמאלטס איינגענומען די גאנצע וועלט. ער האט געווען די גאנצע כח. די ענגלישע מיליטער איז געשטאנען אין דאנקערק הייסט דאס, א געוויסע שטאט אין צרפת, 400 טויזנט סאלדאטן וואס מ'איז געגאנגען אויסשעכטן. דער מצב איז געווען אויף א געפערליכע צורה, עס איז ממש געווען אן קיין שום chance אז מען קען עפעס געראטעוועט ווערן, און ס'איז אוועק דער רבונו של עולם האט אוועקגעשטעלט פון הימל דער מענטש דער טשערטשיל זאל פירן ענגלאנד און האלטן די מלחמה און נישט נכנע ווערן נישט אונטערגיין פאר דער היטלער, און היטלער האט זיי מציע געווען שלום מציע געווען כל דבר טוב שבעולם אבי זאלן זיך עפעס אונטערגעבן צו אים כדי זאל ער קענען אייננעמען אנדערע פלעצער און אייננעמען די וועלט. און דער טשערטשיל האט זיך גע'עקשנ'ט און געפירט די מלחמה, צענדליגער טויזנטער זענען געפאלן פון ענגלאנד, די מיליטער האט בקושי געקענט האלטן, די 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 לופט זיינע די די טייסים האבן בקושי געקענט האלטן, און אפילו אויך ער האט געהאלטן די מלחמה, און האט נאך גערעדט אזעלכע דרשות, ער האט אנגעכאפט אלע ענגלישע האבן געגאנגען און לוחם געווען געטון א פלא'דיגע צורה, ממש א פלא'דיגע צורה. קיצור, ס'איז א אינטערעסאנטער מענטש, ער הייסט אין די וועלט פון ממש פון די גרעסטע אין היסטאריע, ממש אזוי. דער ווינסטאן טשערטשיל דער עולם ווייסט נישט, אבער דער גרויסער מוצלח, שפעטער האט ער אריינגעשלעפט עכט אמעריקע אין די מלחמה און יעמאלטס אלץ האט זיך געביטן, אבער ס'איז געווען די שווערסטע יארן, איז ער געווען דער איינציגסטער צו שטיין אנטקעגן דעם היטלער און געראטעוועט די וועלט, כפשוטו געראטעוועט די וועלט. דער מענטש, דער ווינסטאן טשערטשיל, האט געהאט א שווערע דיכאון, א שווערע דיפרעסיע, א שווערע, א קלינישע דיפרעסיע. א שווערע דיכאון ס'איז א מחלה אין נפש, און ער איז אריבער גאר שווערע זאכן, ער רופט אן די דיפרעסיע רופט ער אן מיין שווארצע הונט, אזוי זאגט ער מיין שווארצע הונט איז מיר היינט געקומען באזוכן, אזוי שרייבט ער אין זיין diary אין זיין יומן, שרייבט ער מיין מיין שווארצע הונט איז געקומען באזוכן, זיך מתגבר געווען אויף מיין שווארצע הונט. לאמיר זאגן איינער וואס האט טאקע אזא שווארצע הונט, איינער וואס האט דיכאון, יא קענסט עפעס תובע זיין פון אים? עס איז עצבות וואס מען קען נישט שולט זיין, ס'איז עצבות ס'איז א מחלת נפש, אזא איינער איז איינער איז תובע עפעס? קיינער נישט תובע. אבער מ'קען. זעסטו א מענטש וואס איז געוואקסן און מיט דעם און מיט דעם האט ער געווען ער איז איינער פון די גרעסטע מענטשן אין היסטאריע. און דער חזון איש פלעגט אים רופן א קלוגער גוי. ס'הייסט איינער וואס איז באמת, ער קריגן א קאמפלימענט פון חזון איש. ער איז געווען באמת ער איז געווען איינער פון די גרעסטע מענטשן אין היסטאריע ביי די גוי'אישע וועלט. ער האט געארבעט אפילו עס איז אים געווען שווער, ער האט געהאט א שווערע שווערקייט, אריבער זיך פארען מיט א דיכאון איז זייער נישט קיין גרינגע זאך, די שווארצע הונט ווי ער רופט אים, ער איז זייער נישט קיין גרינגע הונט, און אפילו הכי, יעדער איינער קען, ויהי השם את יוסף, וואס איז רצון השם פון מיר היינט? איך האב גארנישט, איך שלאף אויף שטרוי, אבער פון די שטרוי קען איך בויען, פון די שטרוי קען איך מאכן. א מערה'לע אין פקיעין, א קליין מערה, דער חרוב שטייט נאך, די בוים פון דעם חרוב, אזוי איז די מסורת, אז ס'איז דער בוים פון דעם חרוב, אז עס איז א בוים פון די זרעים וואס זענען געוואקסן נאכאמאל, אבער ס'איז גאר גאר אלטע בוים, ס'איז זיכער, דער בוים איז זיכער גאר א אלטע בוים, ס'איז זיכער פיר 500 יאר, ס'איז גאר א אלטע בוים. און דא איז דער בוים פון חרובים, דער בוים איז דא, ער שטייט דא, די באקסער, און ער איז געווען דא, און די מערה'לע שטייט נאך, און ס'איז די אלטע מסורת אז דאס איז די מערה, און דא איז ר' שמעון געזעצן, אן גארנישט, אבער ער געפינט זיך דא, ער האט נישט קיין טענות, ער דינט דעם באשעפער אין די מערה. במערת צורים שעמדת שם קנית עודך והדרך, דארטן האט ער זוכה געווען פאר דער גרעסטער יופי, דארטן האט ער זוכה געווען פאר די גילוי פון זוהר הקדוש, דארטן האט ער זוכה געווען פאר אלע סודות התורה, און דער מהרל שרייבט אז עד היום הזה אין דעם פלאץ איז דא א סגולה פון גילוי אליהו. עד היום הזה גילויים און סודות קען מען זוכה זיין אין דעם פלאץ וואס רבי שמעון האט מקדש געווען מיט זיין אין דעם שווערקייט דינען דעם הייליגן באשעפער, ווייטער דינען דעם באשעפער מיט וואס מען האט און וויפיל מען האט, מיט די ביסל שטרוי אז מען האט, געבן, בויען, שאפן, טראכטן וואס וויל דער באשעפער פון מיר, און טון, און מיט דעם קומט אויכעט די גרויסע ישועה, כל המקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מעושר, אז דו פרובירסט און דו טוסט רצון השם אין די שווערע מינוט, העלפט דיר דער באשעפער און וועסט טון רצון השם מיט א גרינגע פרייליכע מינוט, און דער רבונו של עולם וועט אונז טאקע אלע העלפן, די כח פון צדיק, די כח פון רבי שמעון בר יוחאי מיט אלע צדיקים, זאל מען זוכה זיין צו מקיים זיין די תורה אין יעדן מצב, און האבן א סופו לקיימה מעושר בהרחבה גדולה בעזר השם.